Bak malayang lah silaronyo, walau alimu satinggi langik, kalau tak sumbayang apo gunonyo? Satinggi langik bana alimu awak, Pak. Mamutuih kaji bakato urang kini, sampai maripat kapado Allah nan kecek inyo. Tapi, Mak, sumbayang ndak pernah ka sarukuak, indak ado aratinyo. Iyo, Pak. Iyo, Bu. Elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Dek lah sumbayang, sumbayang nan baa, Mama jo Papa, sumbayang nan lalai. Lalai dalam waktunyo, lalai dalam palaksanaannyo, lalai dalam rukun dan saraiknyo. Apolah urang nan badambin masuak narako, urang sumbayang jatuah ka narako. Bayangkan tingga sumbayang zuhur. Azabnyo Allah datang beransur, mayat diazab di dalam kubur, daging dan tulang menjadi hancur. Kalau sumbayang luhua lah tingga, Mak, mulai azab Allah turun ka awak. Azab Allah di dunia mulai kito rasakan, razaki lah mungkin mulai macet, panyakik lah mulai taraso, Mama jo Apak-apak, usaho lah mulai macet. Kadang-kadang mudo baru panyakik lah banyak nan ditangguang. Ako, luhua apobilo lah tingga, azab Allah mulai turun ka awak secara berlahan, Mama jo Apak-apak. Ako yang sangat kito takuti. Bara banyaknyo urang kini, mudo baru batuak lah balangkong, paru-paru lah rusak, jantuang lah mulai kanai. Ako mungkin nasi uwok lado, jan lupo mawan kantang. Danga kaji rangkuah ka dado, jan sampai dibuang ka balakang. Tanak nasi uwok lado, jan lupo mawan taruang. Danga kaji rangkuah ka dado, kanalah nasib sarato untuang. Bara baru amal ibadaik yang pernah kito lakuan. Sumbayang awak bara baru nan kito pabuek, puaso awak bara baru nan kito lakukan. Mangkonyo, Mama jo Apak-apak, etong-etong diri awak, sabalun bisuak di kampuang akhirat kito dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, Bu. Kok kadang-kadang awak ka mangecek dek, baa kok tinggi na razaki den ni. Kok padi dimancik. Oh, jaguang dibubuak, dicibo bataranak ikan, dipupuah dek barang-barang, dicibo baayam baitiak. Ha, banyak diakuak. Dicibo manggaleh pokok ka makan. Aduh, Mama jo Papa. Lah tingga kalimo-limonyo. Murkanyo Allah datang sagiro, diam di bumi Allah tak redo, carilah Tuhan salain Dio. Kalau lah kalimonyo tingga sumbayang, Mama jo Papa, Allah ndak meredai kito iduik di dunia. Bumi nan kito pijak, langik nan kito junjuang, udara yang kita hirup, air yang kita minum, makanan di dunia ko yang kito santap, Allah tidak reda, Mama jo Papa. Bahkan Allah mengatakan, "Wahai manusia yang meninggalkan solat kelima waktunya, carilah Tuhan selain nan lain. Jan batuhan jo ka den, ndak paralu ang bantuan ka den doh, kalau lah tingga sumbayang limo kali sahari samalam." Ubaiknyo Mama jo Papa. Lamak di awak, eh, sumbayang, eh. Nah, dang magrib sato. Atu, sagani mintuo. Heh. Sato lah. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, Al-Quran diturunkan ke permukaan bumi adalah di bulan Ramadan. Syahru Ramadan unzila fihil Quran. Bahwa sesungguhnya di bulan Al-Quran, di bulan Ramadan, Al-Quran diturunkan ke permukaan bumi. Namun, amak-amak jo apak-apak, setelah Al-Quran ko turun ke permukaan bumi, ado tigo golongan manusia yang manarimonyo. Kenapa? Tigo onggok manusia ko manarimo Al-Quran. Onggok nan ma ko lah awak nan di siko kini ko? Iyo, Mak? Onggok tigo. Tiga kelompok, tiga golongan, tigo partai orang-orang yang menerima Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran yang mengatakan, Al-Quran turun ke permukaan bumi kepada manusia, wa minhum zalimu li nafsihi. Iko golongan nan partamo ko. Wa minhum zalimu li nafsihi. Bahaso awaknyo apo tu, Bu? Bu? Ah, bahaso awaknyo tu. Baco pun buku. Ah, baco pun, yo. Paniang lah batu tanyo bana. Ado nan tantu jalan ni ko. Payah-payah batanyo jo, kan. Rancak ditanyo sorang, dijawab sorang, yo. Jadi, amak-amak jo apak-apak, bahaso awaknyo Al-Quran diturunkan kepada manusia, golongan yang pertama adalah zalimu li nafsihi. Artinya, Al-Quran turun kepada mereka, tapi mereka menzalimi diri sendiri. Ako kelompok nan partamo ko. Al-Quran turun ka inyo, tapi nyo zalimi dirinyo sendiri. Ah, contohnyo Al-Quran turun, "Aqimus shalah," dirikan sumbayang, "wa atuz zakah," bayarlah zakat, "warka'u ma'ar raki'in," rukulah kamu bersama orang yang ruku, "wasjudu ma'as sajidin," dan sujudlah kamu bersama orang sujud. Al-Quran turun kepada manusia untuk melaksanakan sholat lima kali sehari semalam, rukuk, sujud, bayar zakat, berpuasa di bulan Ramadan. Al-Quran turun, amak-amak jo apak-apak, tapi manusia ko menzalimi diri sendiri. Sumbayang di sujud tu nan lah, namo sumbayang tu. Diulang ka sawah jo ka ladang, mangaleh di tangah balai, nyo talakik sumbayang duhua. Diulang maojek maangkuik panumpang dari ujuang ka pangka, lucuik sumbayang asa. Diulang batanam padi, batanam bawang, magrib lah lucuik pulo. Dek lamak ota di lapau, amak-amak jo apak-apak, isa tabao endong. Dek batanggang samalam suntuak ibu apak, subuah lanyuik pulo. Akolah manusia yang menzalimi diri sendiri. Al-Quran turun untuak manyuruah sumbayang, tapi nyo ndak malaksanakan solat doh. Nyo zalimi diri sendiri, amak-amak jo apak-apak. Apo ko awak ndak sumbayang, siapo yang rugi? Ndak sumbayang awak, sia nan rugi, Mak? Awak nan ruginyo. Tu nan lah ndak ka turun dari pangkainyo doh, Mak. Sanagari Malalak ko urang ndak sumbayang. Ndak ado nan ka surau, ndak ado nan puaso, ndak ado nan sumbayang. Gilo di dunia, patang pagi, siang jo malam. Allah tetap Allah. Allah tidak akan turun dari pangkainyo. Cuman kito yang ruginyo, amak-amak jo apak-apak. Atau sabaliknyo, sanagari Malalak ko, Mak, babakan sadunia pakah ko urang baibadaik kasadonyo. Sumbayang panuah, puaso cukuik, baco Quran banyak. Sa-Indonesia, sadunia pakah ko urang baribadah. Allah tidak akan naik pangkat doh, amak-amak jo apak-apak. Bahwa Allah adalah Allah. Tapi kitolah yang menzalimi diri kito sendiri. Apabila Al-Quran turun kabake awak untuk memerintahkan solat, tapi kito tidak melaksanakan solat, iko namonyo kito menzalimi diri awak sendiri. Akolah kelompok yang pertama, amak-amak jo apak-apak. Al-Quran turun ka inyo, tapi nyo zalimi dirinyo sendiri. Yo, Mak? Yo lah suah maninggaan sumbayang. Sangaik lah suah, eh. Kalau ndak sumbayang, Mak, ndak ado aratinyo, Mak, ibadaik awak tu. Oh, kito rajin basadakah tiok malam, mambangun masjid, gotong royong awak. Tapi sumbayang indak, tidak ada artinya. Ndak ado aratinyo. Tiok malam mandanga pangajian, Mak. Iyo, ado juo urang bacaramah di musajik, di musala, lewat pai, Mak, patang katinggalan, tapi sumbayang indak, tidak ada artinya. Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Dah, tu. Batu urang tu tunjuak, Pak. Yo, nyo manunjuak urang dak buliah doh, Pak. Yo, kalau awak manunjuak urang, ditunjuak urang mak, ciek ka urang, tigo ka awak. Tu mangkonyo manunjuak urang dak buliah. Yo dah. Ah, wah. Ah, tigo ka awak, tigo. Ah, tigo, wah. Mangkonyo awak dak buliah manunjuak-nunjuak urang doh. Ah, introspeksi diri awak ancak, jan urang ditunjuak-tunjuak. Dah. Jadi kalau kito dak sumbayang, dak ado artinyo. Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriah riang. Manangis mayat di pintu kubur, menyesal diri tidak sumbayang. Manangis mayat di pintu kubur, menyesal diri tidak sumbayang. Tunjuak aja urang, Pak. Enak. Nah, asam kandi, asam galugur, katigo asam siriah riang. Manangis mayat di pintu kubur, menyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parik, jatuah malayang lah silaronyo. Walau alimu satinggi langik, kalau tak sumbayang apo gunonyo? Satinggi langik bana alimu awak, Pak. Mamutuih kaji bakato urang kini, sampai maripat kapado Allah nan kecek inyo. Tapi, Mak, sumbayang ndak pernah ka sarukuak, indak ado artinyo. Iyo, Pak. Iyo, Bu. Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Dek lah sumbayang barambin masuak narako. Sumbayang nan baa, mama jo papa, sumbayang nan lalai. Lalai dalam waktunyo, lalai dalam pelaksanaannyo, lalai dalam rukun dan saraiknyo. Apolah urang nan barambin masuak narako, urang sumbayang jatuah ka narako. Bayanglah mama jo papa. Sumbayang awak masuak narako, apo lagi ndak sumbayang. Iyo ndak? Sagalo kito nan tibo ko sumbayang awak, awak. Alhamdulillah. Namo iduiknyo indah. Sakali sumbayang tingga, mama jo papa ko caliak dalam kitab. Sakalian niang. Sajak baliak baraka sampai angok lapeh dari tubuah awak. Sakali luruih sumbayang tingga, ndak talakik mangkodanyo doh. Bara lamonyo awak disapua dalam narako, mama jo papa, yaitunyo 100 taun lamonyo. Sakali tu nyo, ah. Kalau lah duo kali, ampek jo limo, sampai 20 bagai. Ah, bara lamonyo awak nan ka dirandam dalam narako, mak, untuak manghabiskan doso maninggaan sumbayang, Pak. Buku lah, Rik, sampai dia lahai. Lama tinggal tiga kali, tiga kali tinggal. Ya. Iyo, Pak. Nah, 100 taun tu, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah hitungan akhirat, bukan hitungan dunia. Kalau salisiah waktu dunia dengan akhirat, jauah bana parsalisiahannyo, Bu. Bara salisiahnyo waktu akhirat jo dunia. Ambo baco dalam Al-Quran, a nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi tsumma yarji'u ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Sahari di kampuang akhirat, Mak, 1000 tahun lamonyo iduik di ateh dunia. Itulah jarak wakatunyo, perbedaan waktu akhirat dengan dunia. Sahari kito di kampuang akhirat, 1000 tahun lamonyo kito nongkrong di ateh dunia tu. Cubo bayangkan, bilo waktu itu akan diputar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu yang panjang itu, Mak, yaitunyo apabilo kito lah bapejamkan mato, tangan lah balipek ateh dado, Mak, diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, di baliak papan nan salai, liang lahat garan namonyo. Di sinan, Mak, yo apak-apak, waktu mulai diputar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitunyo sahari di kampuang akhirat, 1000 tahun lamonyo kito iduik di ateh dunia. Makonyo bapikia-pikialah awak, Pak. Sumbayang ko sasampik-sampik balai, anak rajo lalukan juo. Bara bana sibuknyo awak mancari pitih ka balanjo. Tapak nan ka baaleh, pungguang nan ka balampo, anak bini nan ka makan. Limo kali sahari samalam yo ndak buliah kito tinggaan doh. Kalau kito tinggaan, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara." Sia urang yang maninggalkan solat secara bersengaja, mangkonyo kapia sacaro kontan, amak-amak jo apak-apak. Ulang sahadaik baliak kalau kito sangajo maninggaan sumbayang. Wah, itu. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, jadi, maninggaan sumbayang ko gadang dosonyo, labiah gadang daripado bazina. Cubo bayangkan, Pak, Bu. Terjadi di zaman Nabi Musa tu. Iko carito yang kito renungi tibo rumah nanti, supayo takuik maninggaan sumbayang ko. Jan nak baa jo sumbayang tingga dek awak, raso nak basalah se. Terjadi di zaman Nabi Musa, Pak, yaitunyo ada seorang wanita lacur. Kupu-kupu malam sama dengannyo. Urang padusi rancak, amak-amak jo apak-apak, di zaman Nabi Musa usianyo lah 45 tahun. Jadi, salalu salamo nangko wanita ko, Mak, karajonyo balain pado urang nan banyak ko. Samo jo musang. Malamnyo bajago, siang lalok, Mak. Apabilo matoari lah tenggelam, magrib lah mulai datang, ibu apak, inyo manggaya babadak taba-taba, bagincu taba-taba. Dipakai pakaian yang rancak-rancak, dihiasi dirinyo secantik-cantiknya. Sudahnyo pai ka ibu kota. Manganyo nyo ka ibu kota? Manjua diri, amak-amak jo apak-apak. Demi uang, demi makanan, nyo jua kahoratannyo, ibu apak. Bara lamonyo nyo saparti itu? Lah mandekati 40 tahun lamonyo. Dek karano awak lai itu jo karajo, sadar tibo, insaf pun datang, nyampang ko mati, badan den kini di narako latak tampeknyo. Mangkonyo wanita ko, Mak, nyo tamui Nabi Musa, nyo pengen tobat. Jauah bajalan ampia baturuik, ditamuilah Nabi Musa. Tibo dakek Nabi Musa, "Ya Nabi Musa, ya Nabi Allah, iyo. Ambo pengen curhat." "Silakan." "Masalah ambo sangaik barek, wahai Nabi Musa." "Ah, masalah ibu?" "Ambo pengen tobat, rancak bana. Tapi, wahai Nabi Musa, doso ambo terlalu besar. Lai ko Allah mengampuni doso ambo?" "Oh, Bu, bara bana gadang doso yang pernah kito lakukan. Apabilo kito tobat kapado Allah, Allah Maha Pengampun. Innallaha Ghafurur Rahim, bahwa sesungguhnyo Allah Maha Pengampun, Maha Pengasih, dan Maha Penyayang." "Ah, doso ibu?" "Dek Pak Musa, malu ambo manyabuik. Yo bana malu ambo. Cukuiklah ambo tahu jo Allah sajo tantang doso-doso ambo. Cuman kini ambo pengen tobat, rasonyo Allah tidak akan manarimo tobat ambo. Ah, doso ibu, malu ambo Pak Musa. Ah, doso onde, sagan ambo maju. Ha, doso kau! Marabuak Pak Musa tu lah. Dek karano di aia tongga dek Nabi Musa, takajuik ibu ko tadi. Ah, doso! Ari sabuik lah dek wanita ko. Dek Pak Musa, ambo satio malam malakukan perzinaan, ambo manjua diri ambo demi sasuap nasi, pitih ka balanjo patang pagi, siang jo malam. Ambo jua diri ambo ka ibu kota, lah bara lamo tu, Bu? Lah 40 taun. Kalera kau mah. Ah, sayo lah 40 taun itu karajo baru ka tobaik. Di balai Pak Musa. Kurang ajar! Wahai wanita kotor, hari ini juga angkat kakimu di negeri ini. Dek gara-gara kau, mangkonyo negeri ko dilanda musibah. Nan kini, tinggalkan Bani Israel. Ibo lah ati wanita ko mah. Wah, pingin ka tobat, Nabi Musa marabo-rabo. Mangko barangkeklah wanita lacur ko maninggalkan Bani Israel. Dengan perasaan yang sedih, air mata jatuh berderai. Jatuahlah satu, jatuahlah duo, jatuahlah tigo, basahlah baju tantang dado. Kama lah badan ka diangkuik mah, awak pengen tobaik Nabi Musa berang-berang. Dalam wanita ko maninggalkan Bani Israel, Pak Bu, turun perintah dari Allah kepada Jibril. "Ya Jibril, ya. Sekarang Anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Nabi Musa, inyo mangambil keputusan yang akan manarimo tobat tu wak den. Nan kini, wahai Jibril, temui Musa itu. Tolong kecek ka inyo, tolong ajukan pertanyaan kepada Musa itu." Ah, pertanyaannyo tu nalah, doso apo nan paliang gadang di ateh dunia ko? Apabila Musa manjawab adalah perzinahan, mangko angkau jawablah, labiah gadang dosonyo maninggalkan solat dibandiang malakukan perzinahan. Turun Jibril. Ngeng, pak! Tibo lagi Musa. "Eh, Musa." "Iyo, Jibril." "Baa mangko usie urang padusi?" "Iyo, Jibril. Wanita kotor, mambalak bajari." "Tu baa mangko angkau mangambil keputusan? Yang akan manarimo tobat itu bukan angkau, wahai Musa. Yang akan manarimo tobat seorang manusia itu adalah Allah. Nan kini, wahai Musa, ambo batanyo ka angkau, doso apo nan paliang gadang di ateh dunia ko?" "Iyo, zina lah. Ndak ado labiah itu lah." "Ketahuilah, wahai Musa, labiah gadang dosonyo maninggakan sumbayang daripado malakukan perzinahan. Nan kini, wahai Musa, saya diperintahkan Allah, tolong cari wanita tu baliak. Di ma nyo kini, tolong tobaikannyo. Yang akan manarimo tobatnyo adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Apo gadangnyo mama jo papa, maninggakan sumbayang ko dianggap sapele je dek awak, labiah gadang dosonyo pado malakukan perzinahan. Yo, Bu. Tingga sumbayang indak? Yo, bana pialah. Apolagi kito nan gaek-gaek, mualah 60, 70, mungkin ndak lamo lai matoari ka tabanam, Pak. Tabuah babuni ari ka sanjo, nyampang kok pudua angok awak ibu apak, alun kito malaksanakan solat lai. Tantu narako jahanam tampek kito, ibu apak. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Tu mangkonyo, golongan yang pertama, manusia menerima Al-Quran, tapi inyo menzalimi dirinyo sendiri. Diperintahkan Allah solat, inyo ndak solat. Diperintahkan Allah puasa, tidak berpuasa. Diperintahkan Allah bayar zakat, inyo ndak mambayar zakat. Diperintahkan Allah naik haji ka Makkah, apabila lah sanggup, inyo ndak barangkek ka Makkah doh. Apo namonyo? Adalah golongan pertama manusia yang menzalimi dirinyo katiko Al-Quran turun kapake dirinyo. Mudah-mudahan sagalo kito nan duduak ko, Pak, kito ndak termasuk orang yang menzalimi diri kito sendiri. Amin ya rabbal alamin. Sumayang jagolah, jan ditingga-tinggaan sasudah ko lai. Kalau tingga sumayang sakali, marabuah tu nan lah kawan. Jikok lah tingga sumbayang Zohor, azabnyo Allah datang beransur. Mayat diazab di dalam kubur, daging dan tulang menjadi hancur. Kalau sumbayang luhua lah tingga, mak, mulai azab Allah turun ka awak. Azab Allah di dunia mulai kito rasakan. Razaki lah mungkin mulai macet. Panyakik lah mulai taraso, mama jo apak-apak. Usaho lah mulai macet. Kadang-kadang mundur baru panyakik lah banyak nan ditangguang. A ko, luhua apobilo lah tingga, azab Allah mulai turun ka awak secara berlahan, mama jo apak-apak. A ko yang sangat kito takuti. Bara banyaknyo urang kini, mudo baru batuak lah balangkong, paru-paru lah rusak, jantuang lah mulai kanai. A ko mungkin ibu apak, tanak nasi uwok lado, jan lupo mawan kantang. Danga kaji rangkuah ka dado, jan sampai dibuang ka balakang. Tanak nasi uwok lado, jan lupo mawan taruang. Danga kaji rangkuah ka dado, kanalah nasib sarato untuang. Bara baru amal ibadat yang pernah kito lakuan. Sumbayang awak bara baru nan kito pabuek, puaso awak bara baru nan kito lakukan. Mangkonyo, mama jo apak-apak, etong-etong diri awak, sabalun bisuak di kampuang akhirat kito dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo, Bu. Kok kadang-kadang awak ka mangecek dek, baa kok tinggi na razaki den ni. Kok padi dimancik. Oh, jaguang dibubuak. Dicibo batanak ikan, dipupuah dek barang-barang. Dicibo baayam baitiak. Ha, banyak diakuak. Dicibo manggaleh pokok ka makan. Aduh, mama jo apak-apak, bacaminlah diri awak. Sauak aia mandikan diri, takantuak elok lah banta. Bacaminlah awak, mak, koreksilah diri kito, ibu apak. Mungkin terlalu banyak kito maninggakan sumbayang. Duo tigo ko, mak, mulai azab Allah kito rasokan. Yo, mak? Mungkin kapatang ko, kito dek banyak dak sumbayang masyarakat ko, sahinggonyo Allah datangkan bencana sampai kini masih terasa, mama jo apak-apak. Aduh, awak mangakui umat Islam, dicaliak dalam KTP, mak. Jenis kelamin laki-laki, umur sekian, agama Islam, sumbayang dak sato. Nah, a namonyo Islam KTP. Nyo mangakui agamo Islam tapi sumbayang indak. Wajar Allah murka kabake awak. Nyo datangkan bencana, ibu apak. Azab yang sangat luar biasa. A namonyo mah, corona bakato urang kini mah. 2 tahun labiah lamonyo kito dilanda panyakik yang sangat berbahaya. Ah, mungkin ibu apak manguji kito. Tando Allah sayang kabake awak, apabilo awak malakukan doso, ditegurnyo dek Allah, mak, tando sayang Allah ka awak tu. Tapi namonyo awak nak sumbayang, badan sehat jo. Rasaki tabukak jo. Aku banci tu nah lah. Jadi sangko sayang jo. Den nak sumbayang eh. Banyak eh pitih den ni. Ah, den nak sumbayang eh, tabali jo galang ameh di den ni. Den nak sumbayang eh, baranak jo den ni. Baranak ka ma lo pai eh. Jadi mama jo apak-apak, ah, mangkonyo urang nak sumbayang, razakinyo tabukak, usahonyo maju, ah, namonyo mak kelorongan yang Allah beri namonyo. Ah, namonyo ibarat layang-layang mak ditoro ditu nah lah sapanjang-panjang ni. Buah nah lah dia. Diagiah taruih. Ndak sumbayang pitih banyak. Ndak sumbayang awak sehat gapuak makan batambuah. Lalok bagaruak taci lasuah. Ah, ndak sumbayang mak. Aduh, jan bangga awak. Jan awak senang. Barangkali itu kelorongan untuak awak. Apabilo nanti ibu apak lah sampuno tinggi layang-layang ko di langik ijau mak, disentak di tu nah lah ibu apak, putuihlah layang-layang di taraju ibu apak. A ko nan paliang babahayo. Kok putuih di taraju lai banang tingga di awak, nan bido bana banang putuih di bintalan mama jo apak-apak. Layang-layang ilang, banang habis di ibu apak-apak. Ah, nan tingga lai, panyesalan nan tingga lai nyo mama jo apak-apak. Ah, supayo bisuak kito jan manasa, ancak kini bakiro-kiro. Sasakudian ado aratinyo. Wahai sahabat, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Hiduik di dunia, mama jo papa, ibadah sai-sai sampai, amalan kurang-kurang, timbangan barek ka kida. Doso nan banyak daripado pahalo ibu apak, mangkonyo bisuak kito manyasa, aia mato jatuah badarai, sasa nan indak baguno lai. Aduh, nan tapuang alah jadi pinyaram, nan nasi alah jadi bubua, ndak ka mungkin tarapuang batu di lauik, ndak mungkin aia babaliak mudiak. Ah, mangkonyo dari kini kito bakiro-kiro, jan awak manyasa kamudian isuak. Yo, Mak. Jikok lah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, di dalam kubur mayat dibakar, tiada lagi, tiada lagi tempat berkisar. Kok sumbayang asar nan tingga, Mak, dalam kubua kito dipanggang dek Tuhan Allah. Indak dapek bakisa awak di sinan doh, mama jo papa. Bara gadangnyo kubua awak, sagadang badan saleba tubuah, indak balabiah, indak bakurang. Bara bana ka kayonyo awak, lai awak urang kayo malindak iduik di tangah kampuang, 300 hektar tanah yang kito bali. Apabilo kito lah mati, tangan lah balipek ateh dado, Mak, di baliak papan nan sahalai, bara gadang tampek kito yang disadiakan, sagadang tubuah saleba badan, indak balabiah, indak bakurang. Lai tadanga dek mamak, urang kayo mati, dibuek kubua tu di urang banyak, agak 3 hektar. Iyo, lo tadanga? Tu, eh. Di urang kayo malindak di Padang Pariaman mati. Tu, ah, kubuanyo dibuek 5 hektar tu urang. Ado, eh. Tentang Ramadan ini. Alo nan ka dibanggaan iduik ko, mamak jo bapak. Kok kayo nan ka dibanggaan, bagak nan ka disabuik, ma nan ado guno doh. Mati awak, mamak jo bapak, dimakan caciang sajo. Yo ndak? Nan kayo mati dimakan caciang. Nan bansaik mati dimakan caciang. Ulama mati dimakan caciang. Preman mati dimakan caciang. Alo nan ka dibanggaan ko, mamak jo bapak. Caciang ka 3000 yo. Aduh. Caciang nan ka mampai awak ko kadang-kadang indak. Caciang tu, yo. Ah, ota gadang sampai maruok ibu bapak. Ah, makonyo awak ndak buliah sombong-sombong. Iyo, Bu? Iyo, Mak. Jadi kalau sumbayang asar nan tingga, awak dipanggang dalam kubua. Jikok lah tingga sumbayang magrib, di dalam kubur tanah manjepit, mayat manangih manjerit-jerit, samakin lama bertambah sakit. Kok magrib nan tingga, Mak, dalam kubur kito dikapik tanah. Badarak-darak tulang rusuak ibu bapak nan suok jo nan kida. Apo lagi awak iduik di dunia, suko maambiak tanah urang, maanjak-anjak supadan tu namonyo. Ah, dikapik tanah awak nanti, kalau kito maninggakan solat magrib. Yo, Bu? Kan tingganyo dah. Magrib tigo rakaat, bara ka lamo sabanta sudah. Cuma dek kito nak biaso sumayang barik, biaso, Mak. Sumayang tu barik bagi urang yang tidak khusyuk. Tapi kalau urang khusyuk, Mak, ringan sumayang. Iyo, Bu? Jikok lah tingga sumayang Isya, karena mengikut nafsu dan hawa, segala nikmat yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Sumayang Isya kalau tingga, Mamak, sagalo urusan iduik di dunia ko ditanyo tu nala nanti. Hati-hati awak. Iduik di dunia ko nak bakatokan ati awak ajo tu. Bisuak di kubua ditanyo sadoalahnyo. Kama umua dipagunoan, dapek pitih dima, kama dipaian. Ako paralu nanti di akhirat dipareso nanti, Mamak. Hati-hati awak. Sumayang Isya tingga, awak dipariksa, Mamak. Sudah tu awak diazab. Yo, Bu? Yo, Mak? Yo. Kok kadang-kadang indak baa paruik nan ka baisinyo. Baa pitih nan ka dapek jo nyo. Dah tantu punyo urang, punyo awak tu. Ah, macam urang? Macam awak. Ah, macam awak. awak. Durian urang? Durian awak. Bini urang? Bini awak. Ah, bini awak tu kan apa? Hai. Ah, tu ditanyo. Ya, Bu. Pada suatu hari anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuan gunakan, jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari, mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Bak kato urang Minangkabau, tangan nan mancancang baru mamikua. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di ari kiamaik nanti, ama-ama jo apak-apak, nan muncuang ko disumbek, ditunalak, diikek tembok. Bu, muncuang mancarapi urang. Ama-ama muncuang mancarapi. Kini bebas mak mangecek. Muncuang nan pangecek ko bebas kini. Bisuak di akhirat awas ang, den kunci muncuang di situ nah lah. Hah. Baik, Pak. Diikek tembok ko lobek. Ba mangko dikunci muncuang, muncuang banyak panutuik. Ota gadang sampai maruok mah dikunci. Alai, wa tukallimuna aidihim, dan Kami akan memperkatakan tangan-tangan mereka, kato Allah. Tangan awak yang akan berkata sendiri, ah, nan kecek tangan, itu nah lah, oi. Ambo bana nan manyuluak durian si anu tangah malam. Oh, tu nah lah, oi, tangan ambo bana nan mancilok talua ayam. Oh, tu nah lah, oi, tangan ambo bana nan manyamah-nyamah tiok malam. Kuma, mangecek surang. Wa tashhadu arjuluhum, dan mensaksikan kaki mereka. Kaki tukang iyo. Iyo tangan mangecek, kaki maiyo. Yo, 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 yo. Mangecek tangan, yo, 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 yo. Itu kan yo mah. Ado hati mama jo apak-apak. Apo nan kito karajo di ateh dunia ko, muncuang ndak buliah mangecek, yang mangecek tangan awak, nan tukang saksikan kaki kito nanti di kampuang akhirat. Ah, makonyo hati-hati awak iduik di ateh dunia, supayo bisuak awak jadi pareso bana. Ibu, jikok lah tingga sumbayang subuah, karena tak mau mengikut suruh, di dalam kubur hancurlah luluh, merasa sakit seluruh tubuh. Jikok lah tingga kalimo-limonyo, murkanyo Allah datang sagiro. Diam di bumi Allah tak redo, carilah Tuhan salain Dio. Kalau lah kalimonyo tingga sumbayang mama jo apak-apak, Allah ndak meredai kito iduik di dunia. Bumi nan kito pijak, langik nan kito junjuang, udara yang kita hirup, air yang kita minum, makanan di dunia ko yang kito santap, Allah tidak reda, mama jo apak-apak. Bahkan Allah mengatakan, "Wahai manusia yang meninggalkan sholat kelima waktunya, carilah Tuhan selain Aden lai. Jan batuhan jo ka Aden, ndak paralu ang batuhan ka Aden doh, kalau lah tingga sumbayang limo kali sahari samalam." Ubaiknyo mamak jo bapak. Lamak di awak je sumbayang je. Nah, kadang-kadang magrib sato. Atu, sagani mintuo. Heh. Sato lah. Tu magrib sumbayang lai nampak di mintuo. Ni sumbayang sultan mah. Ado. Sumbayang takuik di mintuo sajo. Ako dapek ba, sumbayang tu yo takuik karano Allah, Wak. Sabagai kito hamba Allah, kito laksanakan sumbayang limo kali sahari samalam. Babaliak kito ka pokok kaji baliak, mama jo bapak. Ikolah golongan yang pertama, manusia diturunkan Al-Quran kepadanya, tapi mereka itu menzalimi diri sendiri. Cek, yang tigo nyo. Sampai tigo kito sudah deh. Yang nomor dua, golongan ibu-ibu, bapak-bapak. orang-orang yang diturunkan Al-Quran kepadanya, wa minhum lil muqasid. Artinya adalah, urang yang turun Al-Quran kapadonyo, nyo ambiak jalan tangah. Ha, tangah ambiak. Baa jalan tangah ko, mamak jo apak-apak, sagalo iyo. Sumbayang iyo, puaso iyo, basadakah iyo, mangaji iyo, bampok iyo, mangicuah iyo, babunjiang iyo. Ah, ko sagalo iyo, jalan tangah diambiaknyo. Sumbayang lai mak bampok tiok malam. Basadakah tiok malam, babunjiang tiok pagi. Ah, ko mamak banyak ko. Oh, apak-apak labiah lo lai ko. Jadi kecek jo mamak nan babunjiang. Kalau mamak babunjiang ko, nyo sambia manyasal tapi ya. So. So. So, alah dapek kaba kau. Alun, ah, tu lah, ah, tu nde malu dari kau. Malu baa, nde. Antahlah. Antahlah baa, nde, si anu tu, ah. Tatangkok malam tadi. Yo, anak tu, iyo. Dek nak betul kau. Tengok betul deh. Ako mama urang padusi nan babunjiang, sambia manyuci di tapian, basiang padi di sawah, mangurang nan di siangnyo. Anak urang dikajinyo, anaknyo baa kini lah jaleh. Ako karajo mamak ko. Ako rapek kalau di bulan puaso ko kito babunjiang, manyabuik-nyabuik buruak urang, abih pahalo puaso awak. Puaso awak nilainyo 0,0, tidak punya nilai di sisi Allah. Ah, nan dapek dek awak, litak jo auih, rangkuang kito lah kariang, paruik awak lah mangareok, tapi nan dapek di kito lapar dan hausnyo apabilo kito babunjiang di bulan puaso. Sudah pasti. Ah, kalau apak-apak, baa tu. Lain tu dia. Samo ni. Hanyo di lapau tu. Mangacau ti talua, Mak. Tak, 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 tuntuang. Tak, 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 tuntuang. Tak, tuntuang, tak, tuntuang, tak, tuntuang, tak, tuntuang. Alah, dapek kaba. Dapek kaba dia. Kaba tu. Onde. Malu den. Kawan den, nah. Ado sabarang malu den, kawan kuco palangkin ado den. Tu baa nyo. Kawan bini urang lagi den. Aku apak-apak kajo yo. Sambia mangocok teh talua lah dikocok lah. Hati-hati bapak. Samonyo, bia laki-laki, bia padusi, kalau pabunjiang, abih ama awak, ye. An abih pahalonyo. Sumbayang tarawih gadang pahalonyo, mah. Baco Quran gadang pahalonyo. Basidakah gadang pahalonyo. Solat berjamaah gadang pahalonyo. Dek ulah kito babunjiang, punah tadi pahalonyo. Bakato urang Minangkabau, dek ulah cuko nan satitiak, mako rusaklah gulai sabalango. Ya, satitiak cuko masuak ka kualinyo mah, tacampak gulai sabalango dinyo. Satitiak karajo kito karajonyo, Pak, babunjiang namonyo, punah tandeh amalan kito yang kito karajoan. Iyo, Pak? Ako lah gulungan nan kaduo ko, sagalo iyo. Nyo awak ko nak sagalo iyo doh, Pak. Kalau zikir awak nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ampek kalimah, Pak. La ilaha illa Allah. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarekat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. La ilaha illallah. Duo dinampian, duo dimampian. Napi aratinyo indak, mampi aratinyo iyo. Tiba. Ado nan ka diiyoan, ado nan ka diindakan. Itu iduik di ateh dunia ko, mamak jo apak-apak. Indak iyo, indak iyo, tu iduik di ateh dunia ko. Ndak iyo-iyo lah. Ndak indak-indak lah. Urang ko ado indak-indak, ado iyo-iyo. Ah, contohnyo. Sagalo iyo. Sumbayang iyo, puaso iyo, basadakah iyo, babunjiang iyo. Mancilok iyo, mangicuah iyo. Ko sagalo iyo namonyo. Nyo banyaknyo. Sagalo indak lah murah, Pak. Indak mancilok, indak mangicuah, indak babunjiang, indak sumbayang. Ah, indak yo banyak. Indak iyo, indak iyo, indak iyo. Aduh. Diindakan duo, diiyoan duo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, nan ka diindakan mah. Yang partamo adalah la ilaha. illallah. A nan ka diindahan, Pak? Nan partamo, tubuah nan kasa. Tubuah nan kasa ko kito indahan doh, Mak. Indak iko ko diri awak nan sabananyo. Kito lebur sacaro makrifat, nan tubuah kasa ko indak doh. A lai nan ka diindahan, sumangaik awak. A yang dikatokan sumangaik, yang maraso tasakiti, yang maraso paniang, maraso paneh, maraso ngilu, yang sakik di organ tubuah awak tu adalah sumangaik mamak jo bapak. A nan sumangaik tu kito indak ado tu. Indak tubuah nan kasa, indak sumangaik awak tu. A nan iyo lai, indak iyo, nan ka diiyoan duo mamak jo bapak. Mano nan duo nan ka kito iyoan? Yang partamo adalah sifat Allah nan tujuah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Iko iyo. A lai tu nan iyo mamak jo bapak, yaitunyo zatul buti, zat samato-mato. Aduh, tubuah kasa indak, sumangaik indak, nan iyo adalah sifat Allah jo zatnyo mamak jo bapak. A tu duduaknyo kalimah la ilaha illallah. Yo, duduak lah, Pak. Jadi, kira lah tu cubo ka tari, je. Ado lah papa zikir nu ka tari. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cuma tu dia. Kau tibo mangaji, kau siap tu. Dicaliaknyo tukang bawa tali tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Alunyo sudah lah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Alunyo lah. Ha, tibo lah urang main, mulai urang main dam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mulai ayam, eh. La ilaha. Ako namonyo mamak zikir daun katari namonyo, bang. Mamak takah dulu, zikir masajik, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dicaliaknyo urang muko. Insya Allah, cak kali duo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Deh, apak tu, apak bukuak ni. La ilaha illallah. Eh, Mak, Mak, ako namonyo zikir daun katari namonyo, Mak. Kalau zikir daun katari ko, maknonyo tantu dah mamak daun katari. Tu aku nyono siko. Ah, tu apa ngambil ni lah. Jadi, daun katari ko maknyo mangiliang panjang ko ni. Ujan patuih ari mamak jo bapak dari magrib sampai subuah. Ha, maenggak ni. Ko daun katari ko. Ujan taduah manjalang ari ka siang, Mak. Ujan taduah daun katari nyo antok lo, Mak. Tapi satitiak aia indak singgah di daunnyo lo. Sagalo aia nan turun ka daun kaladi ko, Mak, jatuah ka bumi kasadonyo. Aduh, ndak baisi zikirnyo lah, mamak jo bapak. Sagalo aia ndak ado nan terserap doh. Ako nan zikir daun katari namonyo, mamak jo bapak. Ako dapek, Pak. Kalau baisi zikir tu, Mak, ciek jadi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Barasiah bacaannyo, jaleh makhrajnyo, putuih makrifat kapado Allah, duduak nan ampek tadi di mamak jo bapak, 40.000 doso yang kito karajoan, punah anguih tapangang kasadonyo. Pi duduak macam apa? Ngeliang-ngeliang je lah. Yo, ngeliang-ngeliang, kalau nak ngeliang. Atau lian. Kau dapek zikir tu, mato dipiciangan. Kalau solat, Mak, makruh mamiciangkan cimato. Sumbayang Allahu Akbar, pician mato ni, Mak. Makruh hukumnyo. Banyak. Kalau kito sumbayang, sujuik wak, Mak, pancaliak mato. Kiblat tigo, kiblat mata, kiblat dada, kiblat hati. Kiblat mata ka tampek sujuik. Kiblat dada kapado Ka'batullah di Makkatul Mukarramah. Kiblat hati kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tubuah kito bergoyang, rukuk, sujuik, duduak, i'tidal, nan kiblat hati kapado Allah. Allah, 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 Allah. Ako mamak jo bapak baru baisi amal ibadat awak. Kena Allahu Akbar. Sajak di awal sampai sudah, Mak, Allah manjaja-jaja pangana. Pitih tabayang, kabau takana, bini dimakini, anak lah pulang sekolah tu aduh. Kunci dia ni mah, akolah latak. Dalam sumbayang sagalo macam dunia takana di kito, Mak. Ah, makonyo duduan kaji ibu bapak-bapak, dalam kito sumbayang ko ado kajiannyo. Adopun nan wajib diketahui bagi urang sumbayang, salapan parakaro. Ko iyo amak-amak jo apak-apak sumbayang kasadonyo, salapan parakaro wajib kito ketahui. Seandainyo ndak jaleh di amak-amak jo apak-apak, mangko kito dihukum berdosa. Salapan tu wajib kito ketahui. Mano nan salapan? Nan paratamo, mangetahui zat sumbayang. Yang kaduo, mangetahui sifat sumbayang. Yang katigo, mangetahui hakikat sumbayang. Nan kaampek, mangetahui buah sumbayang. Nan kalimo, mangetahui siapa yang manyembah. Nan kaanam, mangetahui siapa yang disembah. Nan katujuah, mangetahui apa yang dipersembahkan. Nan kasalapan, di ma tampek duduak manyambah. Kalau ndak jaleh, apak-apak jo amak-amak tu, ah. Ayo paralu mangaji dia. Sekolah di SD panjang jo, Pak. Naiak ka fakultas lai. Ko sajak saisuak sampai kini tu kaitu sumbayang. Enak. Mangkonyo sumbayang tu ndak taraso lezat di awak. Malai awak sumbayang, kan awak ndak duduak kaji sumbayang, Mak. Ah, kalau duduak awak rindu awak ka solat. Dari waktu ka waktu ko, Mak, rindu awak. Lah sudah main luhua nde rindu ka asa. Lah sudah sumbayang asa, rindu ka magrib. Dari magrib rindu ka subuah. Apolah rindu, rindu, rindu dengan ibadah. Kalau kito duduak jo kaji tuo, amak-amak jo apak-apak. Ah, mangkonyo kaji tuo ko paralu, asyariatu bila hakikatu atilah. Syariat ko ndak pakai hakikat, ampo amal ibadah awak. Hakikatu bila syariatu batilah. Hakikat sajo tapi ndak ado syariatnyo, batal. Ibarat batang kayu tabongka jo urek-ureknyo. Ndak ado aratinyo doh, main hakikat sajo kalau ndak jalan syariatnyo. Banyak lo alirannyo, Pak. Nyo main hakiki je. Sumbayang ndak ado barukun basyarat, rukuk tagak lu lai. Banyak antok mangko kayo. Tibo luhua lai manuang. Sudah mayang. Tibo asar manuang je lai. Sudah sumbayang. Magrib lai bamanuang mah, sudah sumbayang. Jo ka Jumaik, ka Jumaik bamanuang sajo, Pak. Ako banyak, ibu bapak, namonyo paham wahdatul wujud namonyo, ibu bapak. Tergelincir paham namonyo. Orang-orang yang menghuni neraka jahanam, di karak-karak narako tampek, siapakah mereka itu? Adalah orang-orang ahli tauhid yang tergelincir pahamnyo, talampau tinggi tabang ka ateh, talampau dari pucuak mah, mangkonyo ndak basuo juo doh. Kalau Buya Idris mangatokan, Pak, mamanjek karambia awak, jan lampaui buah. Bauak kalau talampau di buah, mak, tibo di pucuak ndak basuo juo buah. Yo. Ah, galak ko. Yo, bauak mamanjek karambia, kalau talampaunyo dari buah, mak, tibo di pucuak, ndak basuo jo buah. Ah, paham mukasuiknyo, mak? Mangaji ko ndak buliah talampau tinggi nan ka ateh doh. Mamanjek awak singgo buah lah, mak. Ah, ko kini ka indak kaji talampau tinggi, ah, sumbayang ndak bakarajo lai. Sedangkan Nabi Muhammad sajo, mak, wakil presiden. Saki-saki Nabi Muhammad, mak, baketeang ka musajik tu salat berjamaah. Ndak pernah Nabi Muhammad ko malalaikan syariat di ibu bapak-bapak nyo karajoan sadonyo. Kalau dipikia-pikia di manuangan, mak, Nabi Muhammad ko ndak paralu sumbayang doh. Dalam kenyataannyo, ibadaiknyo labiah banyak pado awak. Sahinggonyo bangkak lutuiknyo sumbayang sunaik tangah malam, amak jo apak-apak. Awak antah lima-lima. Sarok balai awaknyo, amak jo apak-apak, doso banyak nan kito karajoan. Andak lo mau sumbayang. Nyo lah tibo, lah tibo tu lah barang. Lamo tibo tu lah je lah. Yo, Pak. Pak, kali nak jadi, Pak. Ado nan tasakik? Ado nan tasingguang? Indak, iyolah, ado pati lah nak pargi ni, Bos. Sudah, Bos, ceramah, Bos, kak buliah pulang ni. Isuak ambo lah baliak, baliak, Pak. Iyo, Bos. Ako golongan yang kaduo, Al-Quran turun kapadonyo, tapi inyo maambiak jalan pertengahan. Ah, namonyo dalam Quran, "Wala talbisul haqqa bil batil." Jangan dipacampua aduan antaro hak dengan yang batil. Nan hak adalah hak, nan batil adalah batil. Jangan dipacampua aduan antaro hak dengan kebatilan. Namonyo, mak, tugah kalau bajupang ndak bisa diantaan doh. Haram dikarajoan, nan halal didakok juo, ndak ado aratinyo. Atu amak-amak jo apak-apak, lah sapiriang cik kudo jo onde-onde. Bacampua masam pahik, ya. Ah, tu ah. Baa lah karaso, eh. Terakhir, sabuah lapeh hari kapatang si bunsu jatuah tak balagi. Kok lai umua dipanjangkan Allah, lain maso kito basuo di sinan kito ajak carito kaji. Yang terakhir, mama jo papa, Al-Quran diturunkan kepada manusia. Fastabaqul khairat, mereka itu berlomba-lomba dalam kebaikan. Turun Al-Quran ka inyo, nyo bapacu mambuek elok, ka surau basamo-samo, ka musajik barami-rami, sumbayang tarawih malimpah ruah musajik, musyarakah tilawatil Quran, nuzul Quran diadoan di bulan puaso. Apo namonyo berlomba-lomba untuk kebaikan. Maisi ladang ibadaik, kaciu digasak banyak-banyak, ka dibukak bisuak di kampuang akhirat. Apo goloang nan kito cari mah, Al-Quran turun ka awak, balombalah awak untuak kebaikan danyo. Taburkan binih kebajikan, sirang kebaikan di ateh awak, karano dunia ko tampek mantan bijo, di kampuang akhirat kito panen nanti. Man lam yazra' lam yahsad, kata pujangga Arab. Siapa orang yang tidak bercocok tanam, mako inyo ndak ka pulang padi doh. Ndak pernah kito mantan baniah dari dunia ko doh, Mak. Jan ka diarok kito ka mantik buahnyo. Apabilo masonyo kito mantan tuga, dari dunia ko lah kito pabanyak mantan kebaikan, manaburkan kebajikan dari dunia awak, agar bisuak di kampuang akhirat, awak manarimo buahnyo, amak-amak jo apak-apak. Amin ya rabbal alamin. Tamaik kaji mak Nuzul Quran pado malam kini. Al-Quran turun kapado tigo golongan. Yang pertama, Al-Quran turun kepada mereka. Mereka itu adalah menzalimi dirinya sendiri. Yang kedua, Al-Quran turun kepada mereka, tapi inyo ambiak jalan pertengahan. Nan buruak dikakok, nan elok dikarajoan. Terakhir, ibu bapak, Al-Quran turun kepada mereka, tapi mereka bapacu mambuek kebaikan di ateh dunia ko. Angsa mangkonyo, sakurang-kurangnyo mama jo bapak, nomor tigo ko lah andaknyo kito di ateh dunia ko. Bapaculah kito ateh nan elok. Bialah abih wakatu awak, bialah terkuras tanago kito. Namonyo kebaikan. In tansurullah yansurkum. Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apabila kamu baik, mako baiklah yang akan kamu panen. Apabila kamu buruak, mako buruaklah yang akan kamu terima. Mangkonyo di dunia ko mak, apo nan awak tanam, itu nan awak panen nanti. Kito pabanyak mambuek nan elok, supayo nan elok lo kito panen nanti. Baik di dunia, walau di akhirat bisuak. Pado malam kini, mama jo bapak, ari lah pukua 12. Ibaraik bakarajo namonyo lah patuik kito istirahat. Jadi, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo minta maaf, tapi jo kaji ambo ndak minta maaf doh. Karano kaji milik Allah dan Rasul, ambo hanyo sakadar ulasan gigi sambuang lidah daripado Nabi. Kok ado tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, nan indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa di mama jo papa, di maaf baa? Baik, alhamdulillahirabbil alamin, ka dilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati bataruih hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati pak bukan dek pisau, tapi dek galati ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia ndak punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, manusia tadorong pinta sarato jo cadiaknyo, nyampang tajadi nan bagian. Salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo minta ampun. Ya Allah, ampunilah sagalo dosa-dosaku, ya Allah. Kabake urang banyak, rela jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.